Là, troisième règle. Maknanya al-iqlabu. Maknanya al-iqlabu. Troisième, maknanya al-iqlabu. Al-iqlabu. IBRA. Autant en ibrat. Mais en arabe, autant en ibra. Ibra. Autant en ibra. Autant en faute. Ibra. Sous les soins d'adjuit. Ibra. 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 Au chérini. Al-Falfalatul Suhra. Ok. Al-Iqlabu. Quatrième règle. Abbiamo al-ikhfa'u. Al-ikhfa'u. Hamzatul wasl. Lam ra'i. Hamzatul qat'a. Qa'u sakin. Fa'u fatha. Aliful ma'iyah. Hamza